Lungdam ing ei. US gam sunga om Zomi Idol USA a lunglut khangthak khempeuh hi panin ah i biak Pasian Jesu min tawh vai hong muang masa ing ei. Music pen Zomite sungah i theih thang mahmah ding nakpitak lungduhna a nei khat ka hihna zui-in hih bang hun a kong om khak zong Pasian hong gelsakte lakah a lian mahmahte khat hi ding hi ci-in ah ngaihsun ka hih manin zong lungdam zong angtang mahmah ing cih zong hih panin ah hong pulak nuam ing. Tutung Zomi Idol USA kidemna nei ding ci-in ah committee ten khentat in ah tua tengah panmun pua dingin ah tavuan hong piak uh ciang in ah kei zong ka zak a kipanin nuam mahmah in ah hun ka ngah sunsun in ka zinna peuh ah Zaidei panin ah la ka ngaih manman zong ngai-in tua ciang ah Chicago Salon in zong tampi tak mang panpih a, tua sung panin ah i ngaih khak sun sung panin ah la dawng nga na tel hi ung. Hih panin ah kong gen nop in ah Zaidei.com hong bawlte zong a mi in ah le a mun a mual kong theih loh hangin ah i gam a dingin na hoih khat a sem uh hi cih i vekin ah i pahtawi theih ding zong thupi ding hi ci-in phawk ing. In a masa in ah la i teel dawng nga hi in ah dawng tampi teel leng zong om thei ding. Ahi zongin hun tom le la ei late mahmah zong i zak i ngaih hun tawm le i zak tawm ahih manin ah i theihsa pian sungte panin ah a style a mut a kim thei pen dingin ah hong teel hi ung. In a masa in ah country la ding ci-in ah ei in a country style taktak pen ei mite sungah tampi tak bawlkhia zo nai lo ahih manin ah Mangla aw pan a kilate mah zong country style taktak kimu thei pen ding ci-in ah Nong Itna cih kipumkhatna thupha khui sung panin Nong Itna cih Nong No Isak pen hong teel ung. Tua pen country la pen la baih la sak ol mahmah a i tuat hangin ah a sak a baih la tuan het lo la khat le tua ciang ah country la i ngaih pak dawng nih dawng thumte sungah hih la zong a style a kipanin ah a quality a ciangin ah a hoih mahmah khat hi ci-in ah ngaihsun ka hih manin ah hih zong a hong teel hi ing. Hih la i sak ciangin ah hih la tungtang ah i ngaihsut dingin ah a lamal lawh diction kisam dingin ngaihsun ing. A sate in ah a huampi in ah i ngaihsut dingin ah a awsuah i phawk ding hoih dingin ngaihsun ing. A aw a mal lawh tua thupi mahmah dingin ah ngaihsun ing. In tua ciangin ah a khat ah sisan thu ci-in ah Semkhawm Ni khui sung panin ah Sianpi sak hong teel ung, 68 namte hi. A la i a aw, a aw luan i a hoihna i lak dingin ah a thu bia lai lai late ahih leh a hoih vive ci ni. Ahi zongin ah a aw luan hoih ahih manin ah hih ahi a melody a hoihna zui-in ah hong teel hi ung. Tua ciangin ah level masate a dingin ah zu zong hong teel ung. Tua pen a zu a sa a thu in ah zu hangin a siatna panin phatna om theih ding i deihna khat. Tua ciang a la a hawt le nakpi a a force power pi a awng a sak theih nam ding cihna tawh suak taktak a awng ziahziah sakkhiat ding. I aw i a hoihna a pumna a smooth hih mahmahna a nel mahmahna cih lampang san ah theihtak a kitamkhia sakkhiat ziahziah theih ding. Awngkhia ziahziah ding. Awngkhia ziahziah ding cihna tawh tua zu kiteel hi pen hi. Tua ciangin ah tua ei vek khempeuh i sak, rawng khat i sak khit takteh a bana ding pen in ah Pupa Gamlei ci-in ah K'u Caw Khai phuah, Siamah Cing San sak hong teel ung. Gam in a la khat ahihna, tua ciangin ah 68 hi-in ah i sak taktak ciangin ah musician ten ah tua sangin ah a tempo a zekai zaw in ah hong tum ding uh hi. Tua zong na na theih khol ding uh. 68 Time te sungah hih la pen ama i kilamzia zui-in ah a tempo a tah a olzaw a tum ding namte manin ah. Tua ciangin ah hih la a sinte in ah ama a sanu i style le mood panin ah no tampi tak no a na lahkhiat theih ding kisam ding. Siamah Cing San la bang hanga teel hiam cih leh amah pen ei mi khempeuh i theihsa, ama i aw luanzia, lasatzia, a aw himhim zong a kitangkhai tuam khat ahih manin ah, tua Siamah Cing San i sak aw panin ah nang a sa pen pa, a sa pen nu in ah, nang i ong style, ong character, ong mood, nang i dan a mal lawh bek ahi zongin ah bangzah lakkhia thei na hiam cih a ki-en ding hi. Tua ciangin ah tua level nihna cih ne final kidem nadingin ah nang lo hi thei kei cih zong Zomi Innkuan, leitung bup a om Zomite in ah i gam i lei ah i omna khat peuhpeuh, kipawlna khat peuhpeuh ah ei lo ah ahi thei lo. Tua ahih manin en bangteng ngaihsun ding cih a thu in ah eite tungah thu hong gen ding deihna le a upbeat, tulai pau le a hot ding dawng khat, slow beat khat le upbeat khat, tua tegel peuhmah sak theih ding cihna hi in ah, tu ciang i gelna ah me sawk a tua khak penpen a level zui a sak ding ci phot hang. A hun zui in ah a kicin le final te bang zong a dawng ni in ah sa le zong a hoih mai kan hi. Tua manin a dem ding khempeuh in dawng nga bup in ah na na kithawi kul ding hi. Tua hi in a huampi in ah hih la dawng nga teng i sak takte, i a sa dingte in bangteng kiging ding. Nambat khatna ah lai cih pen a laimawl om in tua kei tua pen aw a kiguan hi. A laimawl guak i sim ciangin ah a khawlna hun le khawma le a lomlom a khawkkhawk a om bangin ah a music te zong a lomlom a khawkkhawk a om ding kisam hi. Tua manin ah a laimal i khawk a kilom a thu khat a gen a lomlom teng a melody tua i demo te in ah a khenkhak le tutung i kidemna en a khen lo a zom a sak thei ding hanciam ding hi a. Tua manin ah a laimalte zong hia Zomi Innkuan kipawlna panin ah website panin ah hong khah ding uh a, tua a laimalte en en in ah tua a la awte zui in ah a demo te panin amau gentehna in ah a lamal ah nuntakna ci bang a cih leh nuntak pen le na a tuam hi lo ahih manin en tua i demna nuntakna tua i zop theih ding kisam ding hi cih, a laimalte i khawma le a melody i khawma a kituah theih nadingin ah a laimalte a kikhen lo zaw ding hanciam ding hi hang cih gen nuam ing. Tua ciangin ah awsuah kisam hi. Awsuahte sungah gentehna in ah ka kha, ka khut, ka khe cih bangte le ka kha, ka khut, ka khe cih bangte lakah ei Tedim i awsuah pen kha, khut, khe hi in ah kha, khut, khe hi lo cih i tel ding deih hi hang. I pian i khanna tawh kituak le i Kawlpau ahi zong Mangpau ahi zongin ah tua tawh kituak in ah, pawlkhatte in ah, ka kha thang nemsak hi ci bang ahi zongin ah a ci zong om hi a. Ahi zongin ah i leitang piang i awsuah pen kha hi lo in ah kha hi cih tua zong ei a dem ding khangthakte in ah i tel ding in ah ut hang. Tua a manlawhte ah tua bang tua lian bang pen i ngaihsut ding om ding hi ci-in ah, hong vaikhak nuam ing. Tua ciangin ah a aw ciangin ah, gentehna sianpi bang a sak tak ciangin ah aman, sliding ahi zong slur ahi zong a aw a kaih ngeungeuna zong om ding ta leh a mal le ama i aw tungah nang bangzah a zem thei ci bekin ah a omsa i aw le a chord sungah kilam a awte pan pial kei peuh lecin nang ama style panin ah nang pial in ah nang own style nang i dan khat bawltawm thei hi teh cih pen ei lasate i i suahtakna hi. Suak taktak a nang zem thei hi teh, suak taktak a nang aw zawh dandan a kai thei hi teh. Gentehna a euto veng bang khat pen nang euto zaw lo la ci ding pen euto zaw lo la so pen a chord ah five chord ci ni in ah, a so chord ah a tuk nak leh nang tua pen so panin ah, re chord zong kaisuk thei lel hi. A chord pan a pial lo ding bek thupi in nang i aw neih zah le nang i pitch range tungtawn ah nang na zep thei le tua pen nang style hi. In tua ahih manin nang i ung nang ei i neih tawm i aw le i lasak theih zia a lak ding hi hang. A la pen a omsa tungah a laimal tungah a aw om in tua teng en zem ding, tanakha nuh ding, meikan nuh ding, tua ciang a sami a sak ding. Tua pen ei a sate i phuahtawm theihna, i zattawm theihna, i siamna pen tua mun santak a kilang ding hi cih zong a khangthak lasa dingte hong hanthawn nuam ing. No, bawltawm thei, bawltawm cihte ama bawng panah a pua pial ahi lo, ama huang panah pialkhia hi lo ding inah, ama huang sung panin a suak taktak inah na aw pen bawltawm thei hi teh cih zong vaikhak nuam ing. Tua ciang na laisak tak ciang inah a tamzaw inah a la a dawng panna pan a tawpna dong aw kikim khat tawh en sa to suak hi a. A lakhiatna zui inah aw nemsak ding, khauhsak ding, i aw khawng i gawltawng khawng tawh sa ek ahi zongin tuate, nel taka sa ahi zongin ah a la i kilamzia zui inah i aw i bawl ding zong thupi ding hi. Ken a manlang bekbek, a hot bekbek sa thei ing, a dam pai a dia sa thei keng cih bang zong a a namkim ah i sak theih ding i kizin ding deihna tawh la zong hun tam mahmah sungah i zak i theih khak ngeite sung panin ah dawng nga a kibang lo i teelna pen tua hang hi cih tua zong pulak nuam ing.